Kla. Mi sobrino Trevor ku mi ta bezig ku un proyekto di konvertí un jeep ku nos tin den famia hopi aña. Originalmente di mi tata, despues el a pasa pa un ruman mas grandi, despues el a pasa pa mi, despues mi a pasa pa mi sobrino, ruman di Trevor, Devon, i despues el a keda pará i un dia Trevor a bin ku idea pa nos konvertié den un electric jeep pasobra e tabata tin un motor di gasolin, V6. Algun luna pasá nos a saka e motor afó i nos a hasi un trabou grandi riba e chasis. E tabata hopi frustiá, el a wòrdu kompletamente sandblast i despues coated i awor nos ta bezig ku un proyekto awe nos ta traha riba Converti tambe e brakenan cu normal ta line brakes, nos a pone un un esta manera un adapter cu ta bini pa bo pone e line brakesnan cambia nan pa disc brakes y esey ta locual nos ta haciendo na e momentonan aki. Trevor. Berdad e idea a cuminsa den restore e jeep como cu e jeep aki a wordo restored dos dos biaha? Tres cuatro biaha. Den e generacion prome cu nos, cual ta generacion di mai cu mi tata. Ven. Bo tata Ven. Si, si. Brad cu Orlin tambe, nan tambe tabata involved. Si. Dus, como cu e ta un jeep cu semper lo keda den famia, mi ta kere a bira ora pa restore di nobo. Y ora cu e idea a sigui, como cu Mike su vision tambe pa Aruba ta self sustainable pa 2020, pakico no traha Aruba su prome four by four electric jeep? Y asina e idea a cuminsa, e idea a spark, laga nos bisa asina, anto. Mester bisa si ku nos ruman Vernon ta di akuerdo, su tata. So e ta un hòmber di gasolin i power i Devon tampoco pero. Bèrdat e ta e ta e ta un tiki kontra nos prinsipio di di V8 ku horsepower ku zonido pero pa hasi un restoration meskos ku awor a hasi tres biaha den pasado tampoko no ta No ta un challenge mas. I nos tin ku bisa nos ora hopi inspirá dor di Andrei tambe ku ta omo di Trevor. Andrei huntu ku Dito kual nan a hasi e transformation nan kaba. Nan a convert un pick-up, nan a convert un Smart car. Smart car ku Andrei a hasi. I idea ta tambe ku nos por tin e jeep hopi leu pa Green Conference, nos por present'é na Green Conference Como un muestra con bo por converti un auto di gasolin den un auto electrico. E deadline, e deadline ta pa otro aña Green Conference 2018 y eleccion 2018. Diesshete. 2017, sorry. Pero mientras tanto, kico no awor a haci cu e proyectonan di electric vehicle na Aruba caba ta demostra na e publico di Aruba e e E proceso di convert. Loke bo ta wak einan Marco ta e disc brakes nan. Normalmente einan tin line brakes. Line brakes no ta para mes bon ku un disc brake. Anto tur loke bo ta wak einan ta di un modelo di jeep hopi hopi bieu di añanan 50, 60 i e parti aki ta e conversion ku bo por kumpra pa bo por koi un jeep bieu ku tabata Su sistema di brake tabata basá riba line brakes, bo tin e drumsnan grandi etcetera i awor e ta disc brake, disc brakenan ta hopi mas efisiente i ta para mas mihó i un di e retonan di jeepsnan semper ta e steering, e suspension i tambe e brakesnan i riba tur e elementonan nos ta purba tòg di hasi mehorashon, nos ta wanta e aspektonan mas grandi original, dus henter e chasis ta original, e suspensionnan ta original, e transfer case ku ta e kaha di transmishon ku bo por kambia di two wheel drive pa four wheel drive ta original via di un adapter ta wòrdu konektá i esei ta un di e retonan grandi pa bo por konektá un motor eléktriko na e bell housing di e jeep original manera ke tabata promé pero Esei nos tin kul temp i nos tin. Mi ke mi ke gradisí e e e machinisnan na na kul temp nan ta yudando mi hopi bon ku e proyekto aki tur e e spacersnan ku mester machine tur e adaptersnan dus mi mester bisa honestamente sin kul temp e proyekto ta un tiki mas difisil pero. I mi por agrega na esei ku kul temp tabata. Instrumental tambe pa e biahanan ku ami a hasi e trabou aki. I esei ta desde Kultem na Wilhelminastraat. Esei ta un di e promé conversionsnan ku ami a hasi i despues Kultemp na Dakota. Semper ku asistensia di Van i henter ekipo. Ya aki no ta full na Dakota pero tin basta trip back and forth pa Kultemp si pa buska tools, buska bolts, buska nuts. Dus no, nos ta bai presenta e unfinished product di e Jeep den Green Conference 2016. Na november. Nos ta bai tin e motor, e motor lo yega na ora pa esei. Nos ta bai hiba e chassis asina aki manera ke ta. Nos ta bai pone e body riba dje pero un poko eleva pa tur hende por wak aden. Nos ta bai tin su rimnan ku su tairanan tambe por ta kita dos pa tur hende por wak e disc brake conversion i por bai di hasi un nechi presentashon unda ku tur hende por bin puntra òf òf asta sugerí. Por ta nos nos sigur no ta esnan mas eduká riba e tema ta ta kosnan ku nos ke purba, kosnan ku nos ke hasi. Dus por ta tin un par di studiante di skol òf un par di hende eksperensiá den e field kaba ku lo por bin ku un par di sugerensia. Pa es motivo mes nos ke pone den Green Conference como e unfinished product pasobra por ta un hende ta bin cu bon sugerencia cu nos ta dicidi nos ke apply na e proyecto aki. Dus nos ke invita tur muchanan di school, tur hendenan den e mundo di electric vehicles, self sustainability pa bin presencia e. E prome four wheel drive electrico. Si, corecto. Y Bin duna nos boso opinion i wak e proseso. Pa studiantenan ta bai interesante pasobra nos ta bai tin un profesor tambe di TU Delft ku ta un profesor ku ta por sierto trahando riba un idea pa bin na Aruba ku un tipo di fabrika ku ta bai konvertí outonan di gasolin den outonan koriente. Nan a hasi basta eksplorashon kaba nan papia ku diferente di e Garashnan na Aruba y e profesor ey tambe ta bay tey. Nos ta bay invita Andrey y Dito tambe, logicamente ta e promenan cu a converti autonan di gasolin den auto electrico y asina Green Conference ta bay haya tambe un dimension di cierto conan cu cada ciudadano mes por haci, tanto na nan cas, solar panels, molina di biento, pero tambe converti bo auto di gasolin den auto di coriente y Y mientras tanto ainda nos por nos por charge nos auto rond di Aruba por nada segun mi, nos por bai hato. Sí, sí, nos ta bai y na MFA Noord nos a caba di pone un sistema di load tambe y nos idea ta pa pone tur rond di Aruba y esey ta haci cu autonan electrico ta bira tur dia mas interesante manera cu. Mi ta spera una bes cu Un gran persentahe di Arubianonan konvertí na outo e charging stations lo keda por nada? Mi ta spera ku si tambe. I tambe e invoerrechten a wòrdu redusí kaba na 2%. Esei ta hasi hopi interesante pa bo importá un outo eléktriko òf buska e motornan eléktriko manera ku nos ta bai hasi. Na tur nos friendsnan keda sigui nos. E tema aki ta uno un tiki lòs di e gobernashon, e politika, e ta parti un poko di e bida privá i kosnan ku nos ta hasi tambe pa hòbi i distrakshon.